Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabarnya sahabat-sahabat semuanya? Mudah-mudahan semuanya selalu sehat, dimudahkan rezekinya, dimudahkan semua urusannya, biar bisa mancing tiap hari dan biar bisa bertemu saya di video-video saya. Oke teman-teman, ini pagi jam setengah 8 ya. Pau panasnya mentah, setengah 8 udah pau panas. Saya mancing lagi di Bali Pemala di tengah karena lautnya sudah surut habis. Habis surut. Ini di bawah sini itu kalau pasang pul 7 meter. Ini belum pasang pul, surut sekitar 4 meteran. Surut 4,5 atau 5 mungkin. Kita ngopi dulu guys, mudah-mudahan nanti banyak geternya ya. Alhamdulillah. Oke guys, prepare ya. Bismillahirrahmanirrahim. Putus cacok, getar-getarnya putus. Getar sekali aja putus. Teman-teman. Putus. Getar sekali aja. Bodoh amat. Yang nelpon siapa itu nggak tahu saya. Iki baru iwak iki. Bocok. Ayo naiklah, capeklah kau. Batik cok, gede ya. Ampun. Gak mau ngangkat aku, gak berani aku. Awas patah-patah. Alhamdulillah. Alhamdulillah teman-teman. Setelah putus sekali teman-teman, kini babon batik teman-teman. Alhamdulillah ya Allah. Babon batik. Babon coy. Alhamdulillah. Kena mulut ya. Makanya nggak melepas dia. Awas. Teman-teman, 5 jari 6. 6 jari teman-teman. Cekiman. Enaknya dibakar ini mas. Enak dibakar ini mas. Oke lanjut teman-teman. Alhamdulillah teman-teman. Aku bahagia teman-teman. Woi, iwak deh cok. Iwak coy. Iwak angin coy. Alhamdulillah teman-teman. Kamu. Alhamdulillah teman-teman. Ya Allah, senang aku. Baru angin teman-teman. Pulang masa. Pulang sana, pulang. Hup. Pulang angin itu mas. Ada satu mas. Mantap teman-teman. Wow.
Setelah korban garong satu, akhirnya pada naik. Lebih baik korban garong daripada korban perasaan memang. Bener Pora? Betul. Oke, ini kakaknya Mas Awal ini. Iya, kita ke satu kamu mas. Cek. Ini orangnya. Ini adiknya. Mas, minta ke satu kamu mas. Adikmu nu dapat 3 itu. Ini mas. Aku sudah mau potong nih. Ini cuma orang tiga itu mas. Mungkin yang ke satu tiga. Enggak ada. Kau itu pulang sana katanya mau pulang. Wes kayak ganggu mancing wae. Iya. Terus sana juga. Lah aku dapat di mana kok? Cepat loro. Kamu kalau datang mancing jangan mancing. Enggak bisa kau. Air mbak. Kita tadi sana situ. Cari lokasi lah. Ke sana ya, anu, pola air gitu. Mat. Itu. Pola air tak apa kau. Jatuh bahagia oleh orang yang mati ya. Itu lah mati. Walaupun ada telepon, tak peduli. Yang penting bahagia. Ada ini. Coy. Hampir kena mas babonnya. Bahagia bener. Habis. Kata saya. Mencoba pun. Masuk. Saya percaya masuk. Iwak aneh cow. Angin lagi. Ih. Alhamdulillah. Biar angin enggak masalah. Alhamdulillah. Alhamdulillah, cow. Oke teman-teman, cukup sekian video dari saya. Sudah panas sekali. Jangan lupa like, comment, subscribe, dan aktifkan lonceng notifikasinya. Bersama Mas Awal, dapat berapa Mas? Telu. Dapat 3. Saya juga dapat 3. Nah. Alhamdulillah dapat babon tadi setelah putus sekali. Terus dapat babon. Oke teman-teman. Kayaknya saya kalau tiap mancing di sini ya itu wajib untuk putus sekali. Tiap hari pasti putus, entah sekali 2 kali pasti. Teman-teman, satu hobi satu hati, tergentak.